Teslam lexbar n lxir, la slama-nwen. Iḍ-agi ad nmeyyez lḥal d lḥala-nneɣ. Amek i yella lḥal dinna deg tmurt iḍ-agi? Imken imi d yennayer d ageffur ɣur-wen. Wid izedɣen adrar, imken ddunit-nwen tɣumm s udfel. Imken s lefraḥ i d-terram tewwurt deffir-wen mi tkecmem si lxedma. Tferḥem ad teǧǧem deg berra lḥess-nni ubeḥri d rrɛud, ad tqerbem ɣer lkanun neɣ ɣer takuzint, alaxaṭer feclen leɛḍam-nwen. D tidet, lweqt mi ixṣer lḥal, texṣer diɣen lḥala n bunadem iḥemmlen lḥamu n yiṭij d tafat-is. Lḥemdullah, aytmaten d tisetmatin, nekkni yellan d lmumnin, nessen fiḥel amek i yella lḥal deg berra, Ṛebbi yella yid-neɣ. Yerna d netta yettheggin mačči kan ageffur d yiṭij, yettraǧu ad ibeddel lḥala n bunadem yettqerriben ɣur-s. Fiḥel amek i yella lḥal deg berra iḍ-agi. Acu d lḥala n wul-ik, a gma? Ula yiwen deg-neɣ ur iḥemmel lɣimra. Ulac win ara yeffɣen seg uxxam-is s lebɣi lɛali ad iqqim d talemmast iger lweqt ugeffur, mi ttberriqen igenwan, tthuzzen ttjur s tazmert ubeḥri kkaten fell-asen. Ala d amehbul ara ixedmen akkenni. D tidet, am akken ulac win iḥemmlen yir lḥal, ulac diɣen bunadem iferḥen s lḥala yuɛren yak. Lameɛna mmektimt-d aytmaten d tisetmatin belli abeḥri-nni yetthuzzun ttjur, ma ur ten-yettruẓu ara, isseǧhed-iten. Di lweqt s Yuca, mi yekkat fell-asen yir lḥal, ttimɣuren iẓuran n ttejra. Akka-agi Ṛebbi iceggeɛ-as tikwal i bunadem tigunatin yuɛren, mačči alaxaṭer iɛjeb-as ad t-yettɛettib, lameɛna iwakken ara yesseǧhed laman-is. Ittwakteb, Ṛebbi ittṛebbi s leɛtab win iḥemmel. Ṣewwer ihi, a gma, kemmini a weltma, ma telliḍ di ccedda tameqqrant iḍ-agi. Iḥemmel-ik, iḥemmel-ikem Ṛebbi. Isawal-ak-d ad tqerbeḍ ɣur-s, di lexṣaṣ-ik, ibɣa ad yili fell-ak d adari. Ataya Zzabur n Sidna Dawed. Err imeslayen-is d ddeɛwa seg wul-ik tura, akken ara ten-ɣreɣ. A Ṛebbi, smeḥ-s i leɛyaḍ-iw. Err ddehn-ik ɣer taẓallit-iw, alaxaṭer telliḍ fell-i d lmenɛa, d ṣṣur iǧehden zdat uɛdaw. Bɣiɣ ad ddariɣ ɣer tili n wafriwen-ik, alamma ɛeddant tewɛaṛin-agi. Amin. Leḥḥuɣ deg ddunit-agi, am yiwet teflukt ɣef waman, ɛument fell-as lemwaǧi, irad waḍu ameqqran. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, yettqarayi, nekk ttekleɣ fell-as. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, yettqarayi, nekk ttekleɣ fell-as. Wis ma tɛeqlem illa lxilaf gar wayen i awen-nniɣ seg lina d wayen i awen-idekker gma-tneɣ? Telliḍ fell-i d lmenɛa i awen-ɣriɣ si Zzabur n Dawed, dɣa gma-tneɣ idekker s tteḥqiq, Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqaraɛ-iyi, nekk ttekleɣ fell-as. Ɛni yella lxilaf gar Ṛebbi d Sidna Ɛisa, neɣ d yiwen ay llan? Lektub sfehmen-aɣ-d belli Sidna Ɛisa d ṣṣifa n Ṛebbi ur nettwali ara. Yis ay ttwaxelqent leḥwayeǧ akk. Ṛebbi ifka-yas i Sidna Ɛisa, win illan d ṣṣifa-s, mkul lḥekma n yigenwan d lqaɛa. Ula d waḍuḍen d lebḥar ttedwaɛent. Ad ilin kra deg-wen ara icfun ɣef taqsiṭ deg Inǧil, mi d-iqerreb Sidna Ɛisa di teflukt netta d ṭṭulba-s. Dɣa tekker-d tabuciṭant tameqqrant ɣef lebḥar, armi tɣumm teflukt si lemwaji. Ma d Sidna Ɛisa iṭṭes. Ur yettagad ara netta. Qerrben-d ɣur-s ṭṭulba-s, ttawkin-t-id, nnan-as: "A Sidi, sellek-aɣ, nettɣerriq." Inna-yasen: "Acu ɣef tettagadem, ay imdanen n drus laman?" Dɣa ikker innuɣ i waḍu d lebḥar, tella lehna tameqqrant. Ay gma, Sidna Ɛisa yebɣa ad yethenni wul-ik iḍ-agi. Kemmini a weltma. Sidna Ɛisa yebɣa ad ineɣ lxuf-nni yettalin deg wul-im ɣef ddemma n yir lḥala deg-s telliḍ. Isɛa tazmert i wayagi imi d Ṛebbi i s-tt-ifkan. Ṛebbi yebɣa s Sidna Ɛisa ad k-iferru, ad kem-iferru yid-s. Ad ithenni ayen i d-ikkren deg ulawen-nwen am aḍu iǧehden i ken-ittḍeggiren akka d wakka. Ibɣa ad ken-yefk lehna tameqqrant s laman s ttukla ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, win i d-iceggeɛ ɣer ddunit, ad issenger Cciṭan d lecɣel-is. Ma yella lxuf deg ubrid-iw, ma sennig iḍ asigna, Sidna Ɛisa yid-i iteddu, ittawi-yi s lehna. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqaraɛ-iyi, nekk ttekleɣ fell-as. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqaraɛ-iyi, nekk ttekleɣ fell-as. Mebla ccek, dinna deg tmurt lweqt-agi ila usemmiḍ. Akka i yella lḥal di ccetwa, yak? Awal Ṛebbi ixebber-aɣ-d ɣef tasmuḍi n wul, wid yettwaɣelben s yir lḥala deg-s ay zedɣen. Yettwakteb belli di zzman aneggaru ad izad lbaṭel, dɣa lmaḥiba leḥsab ameqqran ad tisemmiḍ. Acu d lmeɛna n yimeslayen-agi? Yak tjerbem acu d asemmiḍ wussan-agi? Saɛa saɛa asemmiḍ-nni ikeččem-d armi d iɣsan d wul n bunadem, armi yeqqur, ur izmir ara ad iḥerrek. Imken diɣen izad lbaṭel di taddart neɣ temdint anda tzedɣeḍ. Medden tura ttilin di lxuf ddemma lbaṭel i ten-d-izzin. Acuɣef i izad lbaṭel? Ɛni mačči ala xaṭer medden ttun Ṛebbi? Ur ttṛebbin ara arraw-nsen di lxuf n Ṛebbi? Daymi izad lbaṭel. Lameɛna yettwakteb imi izad lbaṭel, lmaḥiba leḥsab ameqqran ad tisemmiḍ. Kečč, kemmini yefkan wul-im aṭas ayagi i Sidna Ɛisa ad t-tebɛeḍ. Ɛni semmeḍ-it wul-ik cwiya tura? Acuɣef? Sidi-k yesɛa awal fell-ak tura. Iqqar-ak-d ssneɣ lecɣel-ik, belli ur telliḍ tsemmḍeḍ wala twizageḍ. Awfan ad tiliḍ yiwen neɣ wayeḍ, ulac abrid alemmas. Imi teqqareḍ nekk d asaɛi, ɣniɣ, ur ḥwaǧeɣ acemma. Alaxaṭer ur tɛeqleḍ ara lḥala-k n wul-ik, ḍebbreɣ fell-ak ad d-tuɣaleḍ ɣur-i. Aql-iyi skurbibeɣ ɣef tewwurt. Ma yesla walbeɛḍ i ṣṣut-iw, ildi tewwurt, ad kecmeɣ ɣur-s, ad ččeɣ yid-s, netta yid-i. Kečč yettusemman d amasiḥi, ɛni tmeyyzeḍ ul-ik ussan-agi teqqareḍ, anida i iruḥ lefṛeḥ-nni i sɛiɣ zik? Ur ttaǧǧa ara Sidna Ɛisa deg berra deg usemmiḍ, sekcem-it, anef-as ad iḥkem netta weḥd-s deg wul-ik merra. Ur icerrek ara amkan s yiwen nniḍen neɣ s leḥwayeǧ n ddunit. Ssufeɣ leḥwayeǧ-nni i ddmen amkan-is, dɣa akken ara d-tuɣaleḍ ɣer lemɛacra s Ssid-ik Lmasiḥ, ad tafeḍ lḥala n wul-ik ad tbeddel. Lefṛeḥ-nni ixfan ad d-yuɣal, ad isseḥmu wul-ik asemmaḍ. I kečč kan a Sidna Ɛisa, i kečč s wul iferḥen, i kečč tudert-iw merra, heddu-yi daymen. I kečč kan a Sidna Ɛisa, i kečč s wul iferḥen, i kečč tudert-iw merra, heddu-yi daymen. I kečč kan, i kečč kan, ya nam a Sidi, i kečč kan. Amek i yella lḥal ɣur-wen iḍ-agi? D abeḥri, d asemmiḍ, d agris, neɣ imken ila udfel? Acu i aɣ-yesseḥfeḍ Ṛebbi deg wawal-is f udfel? Ittwakteb akken i d-ttṣubbun deg igenni lehwa d udfel, ur ttuɣalen ara ɣer dinna alma swan, ṣabben lqaɛa, ssemɣin-d nneqlat, alma fkan zzerriɛa i ufellaḥ d uɣrum i win i t-iḥwaǧen. Akka i yella lḥal d wawal-iw i d-iffɣen seg uqemmuc-iw, i d-iqqar Ṛebbi. Ur d-ittuɣal ara ɣur-i mebla lmeɛna, mebla akemmel lebɣi-inu d wayen ɣef i t-ceggɛeɣ. Nezmer nekkni ad nefhem s imeslayen-agi s lmeɛna i d-iceggeɛ Ṛebbi adfel di ccetwa, akken i diɣen s lmeɛna i aɣ-d-iceggeɛ awal-is, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ, kalimat Allah. Mi yella deg ddunit, yiwet tikkelt zik, Sidna Ɛisa iruḥ deg udrar netta d tlata n ṭṭulba-s, dinna tettubeddel ṣṣifa-s zdat-sen. Udem-is iceɛceɛ am yiṭij, leḥwayeǧ-is uɣalent mellulit am udfel. Atnaya Musa d Ilya, sin n lenbiya, ḍehren-asen diɣen, heddren s Sidna Ɛisa. S leɛqel iɣumm-iten yiwen usigna ilemɛan, iffeɣ-d ṣṣut seg-s i d-iqqaren: "Wagi d mmi ameɛzuz, smeḥset-as." Mi slan ṭṭulba-s n Sidna Ɛisa i ṣṣut-nni, ɛeqlen d Ṛebbi. Ɣlin f udmawen-nsen, ikcem-iten lxuf ameqqran. Lameɛna Sidna Ɛisa iqerreb ɣur-sen, innul-iten, yenna-yasen: "Kkret fell-awen, ur ttagadet ara." Refden s wallen-nsen, ufan asigna-nni ulac-it. Sin n lenbiya ilan s Sidna Ɛisa ulac-iten, walin ḥedd, ala Sidna Ɛisa weḥd-s. Sidna Ɛisa yebɣa ad k-innal iḍ-agi a gma, kemmini a weltma diɣen. Iqqar-ak-d: "Kker fell-ak, ur ttagad ara." Yebɣa ad tɛeqleḍ belli netta weḥd-s ay d amsellek. Si lehwa ay tqeblem nnuba-agi deg lpust-nwen, seg usigna-nni iɣummen tmurt n Leqbayel ay teslam ṣṣut Ṛebbi i ken-isfehmen aṭas n leḥwayeǧ ɣef lḥala-agi yettilin di ccetwa, la akked lḥala n wulawen-nwen. Iyyaw ad nemxessem, i yeqqar Ṛebbi, ma ssiyat-nwen llan am lqermez, ad uɣalent mellulit am udfel. Adfel iṣfa, icbeḥ. Ṛebbi yebɣa ad d-yerr ulawen-nwen, nneɣ, akkenni. Alaxaṭer yettwakteb: "D iseɛdiyen wid yesɛan ul iṣfan, alaxaṭer ad ẓren Ṛebbi." D Sidna Ɛisa i yennan imeslayen-agi. Netta iḍehren i ṭṭulba-s deg udrar, yettubeddel zdat-sen, ɛeqlen ur yeɛdil ara s lenbiya nniḍen ilan dinna. Ibɣa ad tɛeqlem ayagi ula d kunwi, alaxaṭer ala d netta i izemren ad ken-ibeddel iḍ-agi. Netta ittusemman d izimer Ṛebbi, ifka iman-is d lefdi i ddnubat irkul medden. Immut ad imeḥḥu ddnubat n wid irkul ara d-yasen ɣur-s s laman d ttuba. Nezmer ad nqerreb ɣur-s ass-agi, alaxaṭer idder f uyeffus Ṛebbi deg igenwen, ad icafeɛ ɣef wid i yefda. Ay gma, acu d lḥala iḍ-agi? Acu d lḥala-k? Acu d lḥala n wul-im zdat Ṛebbi, a weltma? Sidna Ɛisa, win ilan d iḍelli, d win n wass-agi, d win ara yilin i dayem, ibɣa ad iqerreb ɣur-k, ɣur-m, ad ken-ibeddel, ad ibeddel ulawen-nwen, iwakken ara tuklalem amkan di ddula n Baba-s di lǧennet. Sidna Ɛisa, ala netta i izemren i wayagi, alaxaṭer d Ṛebbi i s-ifkan mkul tazmert d lḥekma. Isɛa tazmert ad d-yerr asigna-nni i ken-iɣummen iḍ-agi d yiṭij, d tafat. Deg-s ara telḥum armi d ass mi ara tilim yid-s i dayem. Amin. Ɣur-neɣ yiwet tektabt s tefransist, s taɛrabt, isem-is La Lumière de la Foi, d cchada yiwen ilan di lḥala-nwen, Sidna Ɛisa ibeddel ddunit-is merra. Ma tebɣam ad tqeblem tektabt-nni, ktbet i Lalla Werdiya, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Ceggɛet-aɣ-d lɛelwan-nwen, ad awen-tt-nceggɛ. Ad wen-ibarek Ṛebbi, ad inewwer ulawen-nwen s tafat-is ifazen. Azul fell-awen. Illa gar-aneɣ umsellek am tura, ibɣa ad ak-ibarek am tura. Illa gar-aneɣ umsellek am tura, ibɣa ad ak-ibarek am tura. Iḥun fell-ak nezzeh, ddnub-ik ad t-ikkes. Imi tazmert n isellek tella ɣur-s. Iḥun fell-ak nezzeh, ddnub-ik ad t-ikkes.